Ydy'n iawn os gael ni gofyn cwestiynau chi? Yndi tad ar bob cyfri, iddyn nhw fod o'r ei call de. Dyma'r un cyntaf. Sut fath o profiad oedd o? Oedd o'n brofiad ofnadwy gynhyrfus, eitha scary ar y dega, ond pan nes i gyrraedd oedd yn gynhyrfus iawn ac o'n i'n edrych ymlaen. Y mwyaf o'n i'n mynd i fyny yn yr awyren a yr agosoni at neidio allan, oedd o'n eitha scary. Sut oeddech chi'n teimlo? Fel edis i pan o'n i yn mynd i'r awyren a ar yr awyren, hedfan i fyny wedyn, athon ni fyny 15,000 o droedfeddi, ar i'r dyn oedd ar y wyra rwy'n declyn allan wrth y ffenast, dweud o na, mae'r rhy wyntog, athon ni lawr 12,000 o droedfeddi, a da cynnu, o'n i fe'n wyntog yn nwrn ac yn barod i neidio, ond i'm yn sicr iawn pam bo fi'n neud ffasiwn beth. Sut fath o dillad yr oeddent yn gorau gwisgo? Yr unig beth yn nhw dweud, ond neud siŵr bod gynnu ni ddillad cyffyrddus, o gen i base layer oherwydd oedd hi'n eitha oer, bod ti'n braf, Crys T, leggings a trainers efo cria. Oedden nhw'n dweud bod ti'n bwysig bod rhywun efo cria am ei traed, rhag gofyn wrth neidio allan a teithio'r ffasiwn gyflymdar wrth neidio allan, so nhw'n colli sgidia. O gynnu ni hefyd jumpsuit, menig, goggles a rhyw fath o gap lledar ar ymhen. Beth oedd dy hoff beth i'w wneud? Dwi'n meddwl na'r hoff beth oedd yn amlwg glanio'n saff mewn un darn, ond yn neidio allan oedden ni'n free ffolio disgyn yn gwynebu am y ddaear am 130 milltir yr awr, dim ond am hanner munud i 3/4 munud. A wedyn tynnu'r siwt mawr wedyn, a hwnnw'n brofiad ffantastig, cos o rhywun yn sefyll i fyny yn yr awyr fyny lai, ac yn gleidio trwy gwmwl o dan enfus, a wedyn fel ydi si glanio mewn un darn, diolch i'r nefoedd. Faint o pobl roedd hefo chdi ar yr awyren? Fi a'n partner, sef partner i o'n i wedi glymu iddo fo, fe oedd yn gyfrifol am dynnu'r parachute ar yr amser delfrydol. Person arall oedd yn gwneud yr union ryn tandem skydive efo fi fo'i partner. Un unigolyn oedd yn gweithio na. 2 ddyn camera, un i bob un ohono ni, a y peilot yn amlwg. Faint o bres nes di gasglu? Dwi wedi casglu hyd yn hyn 1959 y bunna. Yn anffodus, mae yna chydig bach o bres dal i ddod yn ôl, ond 1959. Wyt ti'n hapus bod llawer o pobl wedi noddi chdi? Dwi'n hapus iawn bod yna gymaint o bobl wedi noddi fi ac yn hynod diolchgar hefyd. Dwi'n meddwl bod ni wedi mentro gofyn am nawdd tu allan i'r filltir sgwar fel petai, gan bod fi'n neud beth chydig bach mwy mentrus na stond i gael cenna neu raffl, hynny yw nes i fentro tu hwnt i ardal Penrhyn a Porthmadog yn y blaen, ac i gwaith Bahamas, Australia a ffrindiau a theulu ymhellach byth lle, ac yn ddiolchgar iawn am bob nawdd dwi wedi dderbyn. Sut ges di'r syniad i parasutio? Oedd un o'r pethau mae gen i'n nghefn y meddwl ers rhai blynyddoedd oedd yn eisiau wneud, a di dal yn ôl, a wedyn y diwadd, ddim yn siŵr iawn os oedd yng nghyfnod un Cefn Coch yn dod i ben, yn meddwl swn i out with a bang fel petai, bod fi dal yma, ond dyna ges i syniad i wneud o reit, rwan neu ddim o gwbl, a hefyd bod yn ffordd o godi mwy o bres na'r arfer. Diolch i gadael ni gofyn cwestiynau. Diolch i chi, boys, a diolch i bawb am y nawdd.